Masave amene mwapanga anthuwa ndaona masave ambirimbiri osiyana zonena ena akunena izi ena akunena izo masave ambiri aja akumakanika kupeza the context the political dynamic context ya Malawi. Ife tinali ndi 1 million votes in 2018 lero sangamalizo tili pa 6% amene umilio sikukwira sakuganiza bwino 1 million jena inapanga vanish tagwira zaka zina 5 tikupanga campaign tiliso December the vote ndili yakadedika kale tili pa 200,000 kutudziwe kuti thobwa ila alifulula bwino mpaka otalawa kwambiri ndiye tilawe pachiwiri pano inde tiyambe ndi nkhani ya economy. Nkhani ya ikulu imene yamanga nthenje masankho amenewa ndi nkhani ya zachuma. Mutachita diagnosis ungamba Malawi pa nkhani ya chuma kuona what are you seeing ndipo muganiza kuti kukonza kwake ndi kutani mafuna tiyambire pamene because anthu amakamba za forex amakamba kuti olopita kunja kwagula zinthu sizikutheka. Do you have solution to nkhani imene ya chuma? And I think Leah akamba nkhani ya kukwera kwa zinthu ndi zina zotero, but I want us to start on that note Matsulo ano pa nkhani ya economy. Mukuti chani Dr Kabambe? Brian, tayamba nkhani ya bwino mpaka na 1994 mmene tinakhazikitsa kwacha mudziko lino kuchoka ku pound kubwera ku kwacha 1971 ndikuwa munonse kusana bado nthawi imeneyo mmene amakhazikitsa kwacha inali ya mphamvu kuposa dollar ndi pound mu 1971 komano chaka chomwecho zinapezeka kuti yapanga value ndikufanana $1 1 kwacha from 1971 mpaka 1994 zaka almost 33 kwacha ili ndendende mphamvu zake ndi dola zofanana. Mmene mphamvu ya kwacha ndi dola inali yofanana mitengo ya zinthu dziko lino simakwera inali yokhazikika. Amalawi nthawi imeneja amatha kukhala 2 tambala 3 tambala 5 tambala amatha kupeza change akakagula zinthu amatha kukhala masalari mwina 20 kwacha ngati salary koma ndikumadya mwezi wonse chifukwa chona kuti ndalama ya Malawi kwacha inali ndi mphamvu 1 kwacha imafanana mphamvu zake ndi dola ndi pound muzaka 30. Fertilizer timagula 6 kwacha nditi kagula 6 kwacha anthu ambiri amakwanitsa kugula fertilizer. Chakudya sichimavuta khomo lililonse ungatukumbukira uli mnyamata inali mwana ali renji aliyesa amakhala chakudya. Nthawi imene ija makampani zimayendera bwino mmene ndalama ya kwacha inali yamphamvu ngati dola. Tinali ndi makampani ambiri kuno mbali ya kuno Banda ya kuno Makata kunali David Wade & Sons imapanga zovala zonse, Bata shoes imapanga sapato zonse, kunali River Brothers imapanga masopo malotion ndi zina zotero, kunali Universal Industries mabiscuit crisps ndi zina zotero zimapangira mpaka na zina zafika kuti mpaka na kuyamba kumba mabasi magali moto timapanga mafactory anali booming. Tikatukaonera mpira wa Wanderers ndi Bata amakhala kuti anthu agwira ntchito atopa wiki yonse akutamanga ndi atopa tikazipepese kukaonera mpira mkati mwa weekend. Komanso nthawi imeneja chifukwa kuti ndalama ya kwacha inali ndi yamphamvu ndi ya dola yofanana boma ndalama zimagwiritsa ntchito imapanga zambiri. Nthawi imeneja anamanga misewu yambiri, anamanga university, anamanga zipatala zambiri zikulu masukulu ambiri mbwe chifukwa ndalamayo imatha kugula zambiri imatha kumanga zambiri chifukwa inali ndi mphamvu. Ndikuuze ichi Brian ndi Leah muli pano chimene chativuta Malawi muno muzaka zimene zapita 30 zapakatizi takhala tikukhala ndi atsogoleri osiyana ndi angwazi, takhala tikukhala ndi atsogoleri osiyana ndi abingu amene amayigwetsa mphamvu ya ndalama ya kwacha. Ndi mmene amagwetsa mphamvu ya ndalama ya kwacha mu ulamuliro wawo zapangitsa kuti lero ndalama ija isanduke yopanda ntchito. Wantamba amene wagwisa ntchito kalelija lero sitingagwisa imene wagwisa ntchito kalelija lero sitingagwisa ntchito. All 500 kwacha ineni imene kaleja si umayembekezera mndu akatika ukani 500 kwacha lero 500 kwacha it's useless. Ndalama yathu pano yangosanduka pepala yatha mphamvu ndi chifukwa chake zinthu zonse pa household level zakwera kwambiri aliyense akulira chifukwa ndalama
ndalama yathu yatha mphamvu. Tikamaka paka exchange kusintha kugula zakunja kutani chilichonse chakwera chifukwa ndalama yathu yasanduka pepala yatha mphamvu. Komanso fertilizer choti nkakwanitsa nthawi imeneja pano fertilizer wakwera kwambiri 170,000 sitingathe kukwanitsa. Pa world market fertilizer ali pa $30 pompacha. Ikanakhala ndalama yathu yakwacha inali yamphamvu ngati nthawi imweija kuti wani kwacha kuzwa $1 bwezi fertilizer ali 30 kwacha per bag. Koma fertilizer ali 175,000 kwacha chifukwa ndalama yathu yatha mphamvu. Anthu akanika kugula fertilizer ulimi ukanika zakudya tilibe njala yalowa. Komanso mbali yachitatuyo makampani business onse chifukwa ndalama yasokonekera imene asokonekeramo akukanika kugula zinthu mmene akanatha kugulira m'mbuyomu ndiye business awo onse aweyeseka. Lero makampani onse achiti matchulo aja kanda David White and Sons kanda chira pata makampani onse ali kumakata kukanengo ndi kuluwinga kunzuzu onse atseka atsalawa mabanki kwenikweni kupanga ndalama masiku ano. Wina aliyense business yake yalowa pansi yatitimira ili mavuto asachuma ena angotsekeratu. Mbali yotsirizirayo chifukwa kuti umafuna makwacha ambiri upange kanthu kakang'ono nalonso pomwe likukanika likuvutika olwaike kuti budget yathu ndi 8 trillion uzifunsa kuti 8 trillion yapita kuti palibe chachitika. Vuto labwera mdziko la Malawi ndiona kuti mapresident akhala pakatipa maboma akhala pakatipa amene amagwetsa ndalama yakwacha yapangitsa kuti the value of our economy itheretu imene yatheramo ku America kandi ku UK kandi ku Europe aliyense mapanga safeguard value of the currency kuti isagwe kuli konseko. Koma mukangokhala ngati Greece kapena maiko ena amene amagwetsa kwambiri ndalama zawo mapeto ake chuma chanu chonse chimasokonekera, mitengo imakwera, makampani amatsekedwa, anthu amasowa ntchito, boma lonse limakana kupanga chinthu china chonse. Ndiye panopa ndi pamene tili panopa pa tsiku lero pano kuti chuma chathu chagwa. Kukonza kwake nkotani? Kukonza kwake nkofuna kuti ndalama yathu yakwacha tibwezeresenso mphamvu ngati kale. Ku Zambia ni kwacha itasokonekera ngati yathuyi they dropped off 2 zeros. Ku Kenya ni shilling itasokonekera ngati yathuyi they dropped off 2 zeros. Anaipanga rebuild currency yawo, value ya currency yawo, ataipanga revalue inapezeka kuti mitengo ya zinthu yonse chimatentha ija yonse yatsika ili bwino at household level anthu moyo nkuyambiranso. Makampani anatsekedwa aja chifukwa cha macroeconomic environment moyo wakhala zamba kwenda sobwino. Yes. Sinanga munali ku campaign. Yes. Mwaroba mwataya nthawi yochuluka. Tufuna tizingobwera straight to the point. Yes. Mukuti atsogoleri amene analipo. Inu mukuwerengera kuti ndatsogoleri onse pakatipa amene aononga zinthu kupatulapo awawiri amene mwatchulawa. Ndimenda nenamo kuti kuchokera 1970 tinakhazikitsa kwacha to 1994 kwacha inali 1 kwacha equals $1. Kuchokera 1994 kufika 2004 kwacha inagwa kuchokera pa 1 kwacha equals $1 to 110 kwacha equals $1. Kuchokera 2004 to 2012 nthawi ya Malemu Abengu kwacha sina sunthe inalipo mpachi pa 110 kwacha sina sunthe tsiku limodzi. Kuchokera 2012 kufika 2014 sanakale governor Reserve Bank 2012 to 2014 inachokera pa 110 kwacha inafika pa 345 kwacha to $1. Kuchokera 2014 kufika 2017 makhaine governor inachokera pa 345 kwacha to $1 inafika pa 445 kwacha to $1. Ndi inendakha governor sitina isunthe kwacha ija inakhala pompacha kwa zaka 4 mu 2020 ndi mmene yangokhululuka sopano kuchokera pa 732 kwacha pacha ndi yafika mpaka na 1700 kwacha pa official rate yafikanso pa 5000 kwacha pa black market. Ndiye mukatengera kugwetsa kwa kwacha konseku cumulatively kwapangitsa kuti mitengo ya zinthu izikhala ikukwera all this while. Ndi chifukwa chake lero akamalira kodi zinthu zakwera mtengo chifukwa chani? Zakwera mtengo chifukwa the value of our currency ya ndalama yathu yakhala ikugwetsedwa pakatipa. Kodi makampani ma business agwa chifukwa chani? Makampani atsekedwa chifukwa chani? There was usawa macroeconomic environment imene machititsidwa ndi kugwetsedwa kwa ndalama yathu yakwacha mmene mphamvu imagwa value imachoka makampani osasokonekera pakatipa
they didn't make sense to have business Malawi anatseka ndichifukwa chani lero boma likukanika kupanga misewu yambiri mene apangira akamuzu ikukanika kupanga zipata zambiri panopa pano kandrama kamene boma limapesa kacha it can only do less singapange more mene kwacha nthawi ili mphamvu imatha kupanga zambiri lero sizingathekenso kwacha ikamagwetsedwa pamakhala chifukwa chake chimene kwachayo ikugwetsedwera timafuna tidziwe kuti mu zaka zimenezi zimene mwazitchuliramo tofuna muyankhulemo kuti amalawi amvetsetse mwina mafigala awo akhoza kukhala ovuta kwa amalawi koma mukuona kuti nchifukwa chani atsogoleri amenewa amachita izi tisanabwereno pa mfundo zanu kuti inu mukuona kuti mungatani ndi chifukwa chani atsogoleri amenewa amachita izi what is it that they were not doing these leaders kugwetsa kwacha kugwetsa kwa chimene chimachitika Leah nchona kuti ife tikamayitanitsa katundu wambiri kunja kuyeleke kwesiyana ndi mmene tikutulutsira kunja pakakhala kusiyana kwakukulu kotero kuti tikuyitanitsa katundu wambiri tikupititsa ochepa zimadzatsatira kuti demand and supply of forex pa market yavuta zotsatira zake tichati bati misalignment muja ndiye mumadzagwetsa tsopano kwacha chifukwa cha chimenecho koma amene amapangitsa zimene kuti zichitike ndi boma in our setting boma chifuna kuti boma ndilimene limagula katundu wambiri kunja kuposa wina aliyense kuti mpeze forex dziko lino amatipezera kwambiri ndalima foja alima foja akalima akagulitsidwa alima sugar akalima akagulitsidwa sugar uja alima tea akalima akagulitsidwa tea uja sugar tea ndi foja tikagulitsa zimatipasa $1 billion zimene tikagulitsa koma no ife tikamayitanitsa katundu amene amayitanitsa katundu kuposa wina aliyense dziko la Malawi ndi boma ndi vuto la boma mbudget mwawo muja amakabwereka ndalama ku commercial bank osapsa imwe akabwereka ndalama ku commercial bank akazibwereka ike budget muja koma zambiri zayo 70% of government expenditure imapita kugwira katundu wakunja mwachitsanzo amagula magalimoto odula amafunika adzipatse mafuta every month mwina 500 liters 1000 liters every senior official in government imene ndio mafuta kugulidwa akamayenda ndi so forth kapita kunja ndio atenge forex azipita nayo kunja mukaone furniture ya boma ma office mu kama computer amagula za kunja komanso nthawi mama project ambiri ndio akagula zinthu za kunja zokwisa chiro ma project muja nthawi za malemba so ivita ntchito akunja misewu yathu yambiri amapanga na nthu akunja ora kwalipira za kunja komanso timayemba mbiri timapereka ndalama zambiri ndiye boma ka forex kapanga alima foja kaja sugar nda tea amene amagwiritsa ntchito kwambiri forex ndi boma kukonza kwake kuti vuto lichoke kuti vuto lichoke boma limayenera kuchotsa its appetite for imports achepetse koteratu katundu wa boma mamuitanitsa atangochepetsa ndiye kuti demand ndi supply ya forex zikafanana sipakhalanso chifukwa choti mugwetsere ndalama yako kwacha chifukwa supply and demand yafanana koma ikamkhala kuti supply yanu ndiyo chepa demand yabwera yambiri chifukwa cha boma ndiye kuti anyamata black market amata palitu nsikatwa tiyeni tizikweza dola anthu adzagulabe ndiye madzakhala chimisalaini mene ngati pichita chopano chija chifuna kuti anyamata aja kupeza nsika chifukwa muli ndi official rate yosagwirizana ndi supply and demand ya market ndiye as a result ena apezerapo mwayi wa nsika oti adzigulitsa forex kwa amene akuifunabe even pa mtengo wokwera mukumvera wireless ya Times ndipo tili ndi Dr Kabambe madzulo ano tili pa television tili pa Facebook komanso tili ma wireless yena a community across the country cholinga cha programu iyi kuti timve tiwamvetsetse Dr Kabambe ali pa baloti pachiwiri pano ndipo akunena kuti he's going to surprise us all akutero teweda mwaliya tikuwina chabwino Lucius Banda adaimba nyimbo akuti nthawi zonse ndi nthawi Leah nthawi basi pachiwiri pano pamakhala nthawi ya chilichonse zonse ndi nthawi pasini pano Brian ndi nthawi yomwe alankhula zambiri andaliwa iso ndi Kabambe akulankhula zambiri komano zonse ndi nthawi pa 16 zonse ndi nthawi mukuimvetsa bwanji nyimbo iyi Dr Kabambe ndifuna ndive mtima wanu ugunda bwanji ndi nyimbo ndi nthawi yake pa 16 ndi yato nthawi so
yathu pa 16 yatifikira nthawi. Okay. Pa 16 pa nthawi yathu. Chabwino. Achinyamata. Amene akutimvera kumudzi pano. Akutimvera ena akutionera pa television. Funso limene anthu akumanena lakuti kodi inuyo akabambe zidzatheka kuti fertilizer nkumugula motsikira achakwera kuti 90,000 wa makalabu 15 wa makalabu 15 wa AIB 15 wasabusida anthu mwina amamvetsetsa wa AIB 15 koma winayo uli 90 panopa akutero kuti anthu atha kugula pa October pa so funso limene anthu akufunsa nkuti kodi inuyo muti bwanji za fertilizer. Number 2, zinthu zakwera mtengo kodi inuyo zidzatsika mukumva mfunso Brian ndayamba kuti okay ndimafuna nene kuti mavuto akukwera kwa mitengo amene amalawi akulira lero gwero lake ndazitsogolera amene ali pa ballot on Tuesday amene akakuma president dziko lino anagwetsa mphamvu ya kwacha pogwetsa mphamvu ya kwacha ndipo ndi onse ali pa ballot amene akuyima nawo adagwetsa mphamvu ya kwacha ali ma president ndose 17 onse amene ali ma president amene akhala president onse amene akhala ma president ali pa ballot nthawi imene anali president anagwetsa mphamvu ya kwacha ya dziko lino mulamuliro wawo kupogwetsa mphamvu ya kwacha ndalama dziko lino anatibweretsera mavuto onse kuti mafanda auza Malawi kulikonse komwe ali kodi mitengo ya zinthu yakwerayi kulira mukulirako anabweretsa ndani ndazitsogolera nali pa ballot amene akhala president mmene amagwetsa ndalama ya kwacha anabweretsa mavuto amenewa. Chachiwiri kodi fertilizer kuti akwere mtengo tizikanika kugula kuchoka pa 6 kwacha nthawi ya angwazi wapangitsa ndani zimenezi azitsogoleri amene ali pa ballot amene tikavotera Tuesday mudzona anthu amene aja amene anagwetsa mphamvu ya kwacha mpaka nakupangitsa fertilizer achoke pa 6 kwacha to a bag afike pamene afika paja ndazitsogoleri amene ali pa ballot pa Tuesday amazidziwa zimenezo komanso anyamata osadziko la Malawi amene akusowa ntchito akamaliza masukulu akukanika kupeza ntchito makampani akamafunsa anatsekedwa chifukwa chani makampaniwa azitsogolera amene ali pa ballot amene apangisa kuti chuma cha dziko chigwe makampani aja atsekedwe ndi amene wali responsible for that ndiye Amalawi akamakavota Tuesday akadziwa zimenezo kuti kukwera kwa mitengoku chifukwa a president awa adagwetsa ndalama ya kwacha kuvutika kwa mabusiness iku chifukwa a president anagwetsa ndalama ya kwacha kukwera kwa fertilizer kuti zipeza kuti kuvutika zakudya anagwetsa ndalama ya kwacha azitsogolera amenewa. Tsopano ukabwera ku nkhani ya pano kuti kodi awaena kunenawa kuna kuti ife tizatsitsa zinthu tizakonza zinthu chimene chimapangitsa kuti anthu awagwetse ndalama ya kwacha ndikusiyana timati misalignment pakati pa official rate ndi parallel rate. Zimene zimabweretsa kuti pakhale official ndi parallel zimakhala kuti ndalama anu ija mmayitanitsa katundu ambiri kunja pamene mulibe dola yokuti mupitirize kuyitanitsira katundu uja kunja ndiye mchene mukuchita anthu ena amona kuti awavutika alibe dola tiyeni tiapatse pa rate iliyonse ndi zina zimabweretsa parallel rate chifukwa mumafuna kuti muigule dola ija mugule zanu zija pamene dola ija kulibe ndiye zimene zimapangitsa parallel rate kuti ikule. Mbuyo monsemu azitsogolera amene ali pa ballot kukonza kuti akonze pamene pali parallel rate kuti asiyana ndi official amakonza pogwetsa tidauza achakwera 25% mugwetsa inu posachedwa apa 44% mugwetsa inu simuthandiza chilichonse muzunzitsa Amalawi mitengo ya zinthu ikwera tidanena lero fertilizer afika 175,000 chifukwa amagwetsa ndiye azitsogoleri atatu amene ali pamene paja pa ballot next week amagwetsa kwacha pamene parallel rate yasiyana ndi official kukonza kwa kunali kumeneko. Ife UTM sitikudzapanga zimenezo ife sitikudzagwetsa kwacha muzaka zathu zonse 5 sitikudzagwetsa kwacha ife chimene tizapange ife nchona kuti tidzapite ku root cause ya problem kodi chimapangitsa kuti demand ya madollars ikule ndi chani ndi kuboma
kuboma amaitanisa zinthu zambirimbiri ife tikakhiya kubomako tikaonetsetsa kuti tachotsa demand ya pa dola tikaichotsa demand ya pa dola pochotsa ma expenses wonse osayenera oti azitisanisira zinthu zakunja kuchigwisa ntchito budget ya boma tikangochotsa zimene ya demand chaikangochoka anthu ambiriwo amakufuna akuleka galimoto kamodzi afuna akuleka shati kamodzi ndalama zimene zapangire choita kufoja kuti ndi kushuga zikhala zokwanira kuti anthu zimene akugulira zija agulire kama raw materials ama industries and so forth zimakhala zokwanira tikachotsa demand pressure ya demand ya boma tikangochotsa zimenezo ndiye kuti mupeza kuti exchange rate ija yakonzeka bwinobwino fotokoza ababazi Dr Kabambe fuso obanda afusafuso kuti anthu akumudza amene akuti mvera pakadali pano muti mawaile sitawo timene ayika mabatire ena akudandaula kuti mabatire amene tayika waso tagula modula timafuna tidziwe kuti kodi inuyo mukazalowa ngati UTM kuti amalawi akuvoterani feteleza muzatsitsa feteleza sitizamona akukweraso mtengo timafuna tidziwe pamenepo zinthu zakwerakwera mitengozi sizizakweraso kodi ngati sizizakweraso muzazitsitsa shuga akugulidwa lero 3500 ena muzamutsitsa timafuna tidziwe pamenepo ife tikuzatsitsa mitengo ya zinthu tidzatsitsa motani tidzatsitsa kuna kuti ndalama athu yakwacha ija ikabwerera back pa $1,700 uweke kuti zapangeso appreciate currency yathu ndi opposite ya depreciation tizayipanga appreciate currency yathu ku Zambia zirasokonekera anachosa maziro awiri ku Kenya zirasokonekera anachosa maziro awiri tikayipanga appreciate currency yathu tikachosa nafe maziro kandi modzi kandi awiri tikayipanga appreciate currency yathu pompo chinthu chimene machitsanzo feteleza lero pa world market sana sindi akupanga $30 per bag ndiye akupezeka 157,000 chifukwa tikugwisa ntchito official rate ya tikugwisa ntchito black market rate ya funsoto lopheka yes izi za majagoni anthu sazimvetsayi boma lanu lidzatsitsa mtengo wa katundu yes or no tikudzatsitsa mitengo ya katundu wonse pamodzi ndi nkhani tikango nangasi mabatiri aja mukugula kunja mugwisa ntchito dola ndiye dola ija value yakwacha against dollar ikangopanga improve ndiye kuti mtengo wake mufuna makwacha ochepa kuti mugule mabatiri aja mufuna makwacha ochepa mugule chile chisi mugula chija mukate mitengo ya zinthu yatsika ndi mmene mmasitsira mitengo ya zinthu feteleza uja nati pa world market ndi $30 zidzatenga nthawi italika bwanji mutalumbira zimene anthu afuna kumva zikuti anthu zayambe kutsika tiwerengerane pano pa nthawi chaka choyamba chomwecho okay. Yes within 3 months malinga ndi ma studies osachitika dziko Malawi 3 months ndiyo kwanira fuwa tikuna kuzasintha timati fiscal policy kuzasintha exchange rate policy kuzasintha monetary policy tikazisintha framework imene iyi sikutitala mu office loyamba nzoti mangopanga framework imene takonzera apa takonza tendi yambe kugwira ntchito kukonzako ndi ntchito tsiku limodzi ntchito ija kuti zinthu zonse zikhale zili m'malo mwake zimatenga 3 months so within 3 months fertilizer price adzakhala kale 50,000 and below within 3 months tikazakhala factory ya sanzana kuti zimene sizingateke ndana ameneyo aujena akuta amuluzi matsutsana nawo ku debate ndiye ndimene nakuti sakudziwa iwonso akapena kuti kutsopano ndi tikufunisira ntchito kuti sidzathandiza Malawi chifukwa ife kuti tidye anthu agule feteleza afunika mpeze pa mtengo wabwino ndiye ife tawereka kuti pa world market mtengo wa feteleza ndi $30 mukatenga kuti pa official rate 1,700 is just around 50,000 kwacha basi masamu osavuta Brian anthu andale chonchi makamaka nthawi iyi amakhala ndi zambiri zolankhula nde timafuna akabambe atiyankhule pano moona mtima mutilankhule ndithu moona mtima kuti izi zimene mukukamba apapazi ndi zotheka ndipo amalawi atakupatsani voti lero zikhoza kutheka in 3 months tisadzavutane chifukwa akaka Brian sikoyamba 2019 kunaliso zinthu ngati tisadzavutane 2019 chinachitika chona kuti mmene UTM yapanga campaign
inapanga kampeni pa mtengo wa 4,900 500 chifukwa vanhu valikukanirana valikukanirana first Yeah, year manifesto yao. sife first year ya 2021 Yeah. fertilizer anagula 4,500 kwacha. Fertilizer anagula 4,500. Go and check the records. Yeah. Zinakanika from the second year atatichotsa ife mboma Inali 7,500 inali 4,500 Leah inali go and check the records. This one I'm absolutely correct. Go and check the records. It was 4,500 in Agulida 2020. It was only that years many fertilizer anagula that price. So if IUTM by the second year atiyedzeka pakona zotsatira zake amati apanga ina nemsipi we apanga sosisa ndi zina zotero zimene zija sana zoti masamu aketi ayendetsa bwanji. So vuto lake lokopera ukuonera masamu anzako sumadziwa kuti apapa ndimweno ayipeza bwanji asala sumadziwa ife ayite kuti madziwa mechanics ndichipeya kunifunsa pano kodi zinthu kuti zikwere zimakwera bwanji. Ndakufotokozera ni mechanical kuti zitsike zimatsika bwanji ndafotokoza mechanical ndiye mukhale ndi umboni chifukwa amalawi aufuna zinthu zochipa. Yes. Kwambiri. Aufuna zinthu zochipa. Amalawi aufuna kuti adzitha kuthira mafuta mgalimoto, adzitha kukwera ndege, adzitha kupita kutunduma ukagula zinthu kudzagulitsa kuno zimene amalawi akufuna. Inuyo Dr Kabambe mutakhala mtsogoleri wathu zimenezo zidzatheka 3 months mwanena kuti 3 months ndichifanike brand ndakupatsa chisanzo cha ku Zambia cha ku Kenya mukayipanga appreciate currency yanu zimenezo ndizotheka chifukwa kuti mamoti mupereke makwacha ambiri posindanisa ndi dola mwapereka makwacha ochepa mukapereka makwacha ochepa immediately zinthu zanu zatsika. Mwina tilifuseso choncho Banda kuti in the current state of our economy. Yes. Mene ili pakadali pano. Inuyo mukuti 3 months. Anthu akuvoterani pa 16 September lapano. Muzakwanitsa kutsitsa fertilizer pa mtengo umene uli pakadali pano ndikufika pa 50,000 kwacha. Within 3 months tikunena motero Leah. Tikunena kuti panopa anthu amene akulephera kutero amalawi asatani. Leah tilephera chifukwa chani? Masamu aketa amverani. Anthu akupanga kodi mtengo wa 175,000 pogwiritsa ntchito exchange rate ya 4 to 5,000 kwacha per dollar. Ndimene akupanga kodi ndiye ife tikakhazikitsa kuti dola ichatakonza ili pa 1,700 kwacha immediately mtengo wa fertilizer tikudziwa ndi $30 per bag. That price is below 50,000. Masamu osavuta imeneyo mutipatse mwayi tipatse ndanga muti yes ife sinanamize pa Malawi amanamiza mandenachi ife sinanamize pa Malawi ife tizapanga zimenezi. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera komanso kumvera program ya Time Stock Extended with Dr Kabambe tayamba pa 6:30 tichoka pano 8:30 koma kuyambira pa 7:30 titsekula malaini kuti muyankhule ndi President Kabambe IUTM kuti mwafunse mafunso anisensadi sizokochana iziya palibenso mafunso osabwere sadzi watsogolo lako kuti zamawa confidence imene yakuitenga kuti akabambewa ndokwayangana mwacho koma confidence ikuchokera kuti ine ndine mpaka na tsiku la lero of numbers. I'm a man of numbers. Kuli 50 plus 1. I'm a man of numbers. Kuli 50 plus 1. I'm a man of numbers. My numbers anga ose ndikaona Brian will surprise you. Chifako ku convention kuja munaita Kabambe kumwe anadzidzimuka. Pano times 2. Leah. Timakamba nkhani ya kutsika mitengo kwa zinthu. Ndimafuna tingomalizabe pa fertilizer paja. Kuti alimi kunjakwa kumati indedi anthu akutiuza kuti fertilizer azatsika bwanji. Komanso fertilizer otsikayo akamupeza kuti. Ndipo fertilizer ayo mwati in 3 months kuyambira liti. Pano tukamba pano tikuyandikira nthawi ya ulimi. Kwadi tinene kuti amalawi atakuvoterani pa 16 September lapano pakamatha 3 months kuyambira mu December azampeza fertilizer otsika mtengo wa 50,000 mukuntchulayi timafuna mufotokoze bwino kuti anthu amvetsetse zinthuzi makamaka alimi.
Ndikuthokoze kwambiri funso limenelo. Ife tifuatauza Malawi kuti ife a UTM chaka chino cha ulimi anthu agula fertilizer pa 50,000 kwacha. Chifukwa chona kuti mitengo ya fertilizer kunjako ili pa $30 per bag. Ife tizagwisa ntchito exchange rate ya 1,700 kwacha kugula fertilizer ameneyo. Chotero Amalawi ayembekeze kuzapeza fertilizer pa 50,000 kwacha chaka chino. Anthu amene akugulitsa fertilizer chaka pakatipa akumabera alimi. Chifukwa akumakhanga kuti agula fertilizer uja pa 4,000 or 5,000 kwacha $20 pamene chonsecho akatenga ndalama yawo ku banki angofuna abera alimi. Akubabera alimi ambiri. Wina uja akakhala boma uja zichemavota akagula butchery akagula pharmacy ndife kama mgula modula. Mukapita kama manufacturers a fertilizer lero mukampeza pa $30. Ife tikagula kama manufacturer fertilizer timpanga push aliyense akagula kumene akagula pa $30 masamake ngosavuta times 1,700 kwacha mtengo wake is just about 50,000 kwacha. Alimi mvetsetsani ndipo mutimvere kuyambira chaka chino alimi akugula fertilizer pa 50,000 kwacha. Ife tikupitizana kuti in 2 years tikaweta pangaso factory ija yopanga fertilizer imene 80% ya raw materials zizakhala phosphate dziko mwino, miyera dziko mwino, zotenga dziko mwino. Tikafika kumeneko fertilizer mtengo wake udzatsika even further koma that is 2 years down the line. Koma chaka chino alimi agula fertilizer pa 50,000 kwacha per bag. Pakumamveka nkhani ya the third revolution iya economy si tatanayo paliso ndemanga ngati iya tibwera kumeneko. Okay, ndikufuna kumeneko kwambiri. Yes. Third revolution kuti zimveke kuti bwanji Kusintha kwa chitatu pa umoyo wa Malawi. Okay. Kusintha koyambirira Malawi tidakupanga chama 1957 mpaka 1963 pamene timati hayi tatopa ndi utsamunda takhalitsa anthu fe pakati pa utsamunda pomagwiritsira ntchito kucha zathangata zosalipidwa ndi zina zotero. Ndiye ndi revolution yoyamba yofuna tikhale amfulu. Revolution yachiwiri inachitika 1992 mpaka 1994 nthawi zimene zija mmene timati yayi ulamuliro wa chipani chimodzi ngwankhanza wanyakula omaponyerana anthu makadyetsedwa ng'ona ndi zina zotero omaphana. Ndiye amali tinaso kuti iyayi umene sitikufuna. Pano tikunena kuti kukwera kwa zinthu topanako mavuto azachuma zikunatopa nawo tipite third revolution yokhudza nkhani za chuma ndi umoyo wa anthu usinthe. Maiko anzathu onse ozungulira apa moyo wawo kusintha kukhala bwino, maiko wawo kutukuka. Ndife tokha Malawi amene akuti ndife osaukitsitsa. Amalawi 7 mwa Malawi 10 aliwonse akuti they live below the poverty line. Amalawi 6 mwa Malawi 10 aliwonse akuti chaka sitimakhala ndi zakudya. Amalawi 5 mwa Malawi 10 aliwonse akuti ife we are in abject poverty. Amalawi 9 mwa Malawi 10 aliwonse alibe nyumba za madzi ndi magetsi. Amalawi 9 mwa Malawi 10 aliwonse ntchito alibe. Dziko lino sili kutukuka, misewu yoyipa, madzi ukhondo ovuta, zipatala zovuta, maskulu ovuta. Tatopa nawo umphawi. Nde iyi revolution ikwera pano ya pa 16 ndiona kuti ife za umphawizi iyayi sitikufunanso tikhale mu umphawi ya Malawi. Tikufuna dziko lathu liyambe kusintha, liyambe kukhala dziko labwino lotukuka ndi umoyo wa Malawi ukhale wabwino. Imeneyo ndi nkhani imene akavotera Amalawi. Aidha tipitirize zakalezi kapena tipite pa kusintha kwenikweni pa umoyo wa Malawi pa nkhani za chuma ndi chitukuko cha dziko lino. Tikaona pa third revolution imene mukufotokozera apa kuti misewu mukambamo za nyumba mmenemu ma industry mukukamba za mabiliyoni 500 billion tikuzayika uko 500 billion ikupita ku makanso 500 billion kuti amankhola nyoncho mwathamo ndipo amankhola mwathamo baba kodi izizizi mukuzitchulazi unanenako za ku debate kuti anzawo amaneno ti yayi mwachulutsa kulubwalubwa akabambe mukungotchula mafigures ndalama zake muzazitenga kuti zimenezi komanso in 5 years muzachita zonsezi zimene mukuzitchulazi in 5 years. Ndithokoze 500 billion ili mu third revolution imo. Ndithokoze Leah osati to 500 billion yokha ubanda koma ma 500 billion mukuwaponya. Okay.
ndifotokoze motere. Yes, please. Kunena ine nakhala budget director munthu ayi amalimu abingwa mtarika ndikukamba zimene ndikuzidziwa ife tikunena kuti tikalowa mboma Mulungu amaona. Yeah. Budget yatiyambiranso budget ya mbuyo monsemu imakati pati incremental budget yongoti abati maikapo misel tameka so much inflation by so much tend kweze by so much based on inflation imangokhala incremental budget chilichonse chimangopita basi chizingopita forever ife tikuzayiphwasula budget yabo maicha tikudzayiyambiranso from one based on priorities ndeti kunena kuti priority number 1 kudzakhala kuyika ndalama kumakonsolo kuchotsa kuma ministries ku Capitol Hill kumene ndalama zimati Capitol mene kuja amangokhalira kumangoyendera kuziba kutani tizichotsa ndalama zonsezija it will be a bottom up government kumene ndalama zonse zipite makonsolo iliyonse makonsolo mondesaba makonsolomo tikozaso mechanism yake ndikufotokozera kumandiyameta fotokoza zake za mafigures yeah. Komanso akuti kubomako iwo sanali komweko ndekuti samachita ndalama zikapita kumakonsolo iliyonse izilandira a minimum of 100 billion kwacha ndiye mukatengera a minimum of 100 billion kwacha ngati budget lanu yoyambirira ndi 2.9 trillion kwacha consolo makonsolo 29 iliyonse a minimum of 100 billion kwacha 2.9 trillion kwacha ndiye tikunena kuti ndalama izi ndiye zoti akonzere nkhani za misewu nkhani za masukulu nkhani za madzi nkhani za magetsi pakonsolo paja agwirire ntchito pakonsolo chifukwa zikapita ndalama zija ndiye kuti umoyo wa anthu apakonsolo uyamba kwa anthu amakhala m'makonsolo ndiye kuti kunecho kukatika misewu abwino masukulu abwino zipata zonse zikhala zabwino mene kujako komanso macontractors azichokera m'makonsolo mene mujamo kugwira ntchito siyana money circulation ikhala yamphamvu pakonsolo paja chachiwiri budget line yachiwiri ndiya 500 billion money naija yoyambirira yopanga overhaul our farming system ulimi watu for too long umangokhala ngogwiritsa ntchito khasu ndi kumadalira rain-fed agriculture tifuna tichoke ku khasu ndi rain-fed agriculture chifukwa ifeyo timalima zochepetsetsa kwambiri pa hectare ndi 1 kapena 2 tons pa hectare anzathu chifukwa cha technology ali pa 8 to 10 tons per hectare kamunda komweko anzathu amalima zambiri ife kamunda komweko timangokolola zochepa ndi chifukwa chake all along timangopita kumangotsekula minda kugwetsa mitengo kutani kuononga chilengedwe kuti tilime zambiri ife tichoke kumeneko kamunda kamodzi kakang'onoko katipatse zambiri kuti zimene zitheke tionetsetse kuti ndi technology yoyenera komanso tathala ndi nkhani yobadalira ulimi wa mvula tilimbikitse ulimi wa nthirira ndi 500 billion kwa chimeneyi ndiyo tipite ku technology za agriculture tisamangodalira khasu komanso tilimbikitse ulimi wa nthirira tizathirire 1 million hectares of land tikapanga zimenezo ndiye kuti ku ulimi takonzako zikhala kuti zinthu zikuyenda bwino zakudya tumakhanazo tumapanga process tumatumiza kunja zokonzera bwino 500 billion kwa China ndiyo nena kuti ipite ku nkhani za migodi timangonena mayi muno tili migodi teni migodi tikudikira anthu akunja abwera tsepule migodi ife ayutm kuti silikira so anthu akunja iyayi ife ayutm tika 500 billion kwacha mu za migodi cholinga mu zaka 10 zoyambirira titsegule migodi mu zaka 5 zoyambirira titsegule migodi 10 dziko lino migodi anapanga kale assessments kuti ufuna ndalama mwakuti ndipo zitipasa ndalama mwakuti pachaka ndi chaka tikudziwa migodi yonse imene ili mdziko muno mu zaka 5 tizatsegula migodi 10 tikapanga zimene zichanyamata ambiri apeza ntchito tizitulusaso katundu ambiri ochuluka kupita kunja chachinayi nchona kuti ife tidzayika 500 billion kwacha mu nkhani zokopa alendo tili ndi nyanja tili ndi mulanje mountain tili ndi national parks game reserve siyana amene chifukwa akonze bwinobwino misewu yabwino mene kuja magetsi madzi komanso mahotelo abwino ama standards osiyana including top ranges hotels and so forth zonse zichitike zofunika ndalama ndiye tikadzayika 500 billion kwa chimene chaka ndi chaka tidzakonza konse kuja zizatibwesera ndalama zambiri mbali yotsirizira ndiya zopangapanga manufacturing lero Malawi wangosandika dumping ground zovala zonse timangotenga zakunja kama furniture zakuchipinda zapasitikiro mukazo tani magalipo chilichonse tikutenga kunja ife tikuti tipange reverse this tipeze technology ibwere ku Malawi titsegule mafactory kuno tidzipanga zinthu kuno tisiye kudalira zochokera kunja tikamapanga zinthu zonse mayi muno anyamata atakusowa ntchitowa tapezeka kuti pa ntchito akugwira ntchito pa factory amenewa zimene zikhaliza bwino kwambiri tizipanga sikuti ndochuluka mene na pesa mabirisa kunja motero ndiye mukatengera masamu ake 2.9
2.9 trillion yopita kuma console, 500 billion kwa chako agriculture, 500 billion kwa chama migodi, 500 billion kwa kupa zokopa alendo, 500 billion kwa za panga manufacturing ndi 2 trillion zimeneyo. Ndiye mukatenga 2 trillion plus 2.9 trillion ndi 4.9 trillion. Pano budget ya chaka chino ndi 8.2 trillion. Ndiye federal budget ipasula tiyambiranso from zero to 8.2 trillion. Ife budget yathu ili pa 4.9 trillion kwacha equal to the amount imene MRA matolera about 5 trillion kwacha pachaka. Ndiye amene utafika 5 trillion kwacha 8 you bita kuti that's a lot of money. Amakhalira kuti basa akuba kuntunda kucha ukukatula akuba tu basi ndamaje mangobeda 8.2 trillion. Koma so do Brian pacha abwereka almost 18 trillion. Ndio mafunsa mwabwereka 18 trillion muzaka 4 or 5 izi ndama ziyazidi kuti sizikuoneka kuti panga 18 trillion lati chipe chaoneka mimi ndimise watu magera zata ku China acha ndama zobereka sa ku China pamene 18 trillion abwerekedwa pakati siti kunondira wera kuti imene ijatika panga forensic audit tipanga establishment ndama zambwerekedwa zimatani koma nkhani ife kuzapasula budget tikuyambiranso kwa ife kuti ino budget yathu as a bare minimum ndi 4.9 trillion zina zongonjezerazo nzaka capital hill razona razipanga jani chana mina pang'ono just a icing on the cake koma tikufuna kuti ndalama zipite kuma console titukule ulimi titukule nkhani za migodi titukule nkhani za factory zakopa alendo tikapanga zimene zija ndiye kuti dziko lathu liyamba kutukuka mukaona ma models za dziko lapansi Brian as I finish to respond this question alipo maiko ochepa kwambiri lero amene angatukuke ndi ulimi chifukwa ulimi masiku ano unachuluka zitopotopo on the global market kuli zima subsidies zambirimbiri ndi ma tariffs ambirimbiri maiko akukanika kutukuka ndi nkhani ya ulimi ife tikamangolimbana ndi ulimi kaka pamene kuli ma tariffs ma subsidies ngati amenewa sitidzatukuka mpaka na kalikali tikufunika kuti tilowe mu nkhani ya migodi kwa migodi tikati zingodikira anthu akunja abwera atipangire sitikutukuka tikuleyo migodiyo tilimbane ndi nkhani ya mafakitare tikadikira ina atipangire mafakitare sititukuka China inaona kuti ife tikulele kuma factory ndifo ikatukuka nsanga South Africa inaona kuti ife tilimbane ni migodi ndifo ile South Africa yotukuka kwambiri Botswana Namibia ndiye mukaona maiko ali padziko lapansi lero muopeza kuti aku Dubai ku desert ngati umene kuja Saudi Arabia ndiye na hotelo anatukuka chifukwa ali mafuta galimoto oil anatukuka ndi oil wawochi mukapita enawa chifukwa ali migodi ya migodi mukukamba papai in 5 years migodi imafunika ndithu magetsi amphamvu zipangizo zimakhala zogwiritsidwa ntchito kumeneko zimafunika magetsi amene tikupanga ku Malawi kuno about 300 and chakuti megawatts zimene zizatheka vision yanu mukambayi muzapanga chani kuti zimene zizathekadi ndi magetsi amene tikupanga kuno ku Malawi in 5 years imene funso lofunika kwambiri very important chifuna kuti magetsi tilibe migodi ifunika magetsi koma nkhani yabwino ndina kuti achina mpata manga uko anatipatsa kale ndalama World Bank ndiyena zikungofuna kuti project ithamange itipatsa an extra 350 megawatts power komanso tili ndi ujenika mwamba coal-fired plant mukungofunika anthu abweretse mashina itsegule mashina imene paja basi tikhala ndi magetsi another 350 to 400 megawatts power komanso mtsinje wa chile imene tikugwira under the Chile transmission project pansi tikayikapo ma turbines titulutsanso another 10 kuliso kukaevolve uko another maybe 5 or 10 ndiye tili malo angapo tikatopangaso solar power plants and so forth nzotheka within a year to scale up mphamvu za magetsi zipange power the mining sector mines ambiriwa anapangalipa analysis ena kumangofuna 3 megawatt power ena 5 megawatt power ena 10 megawatt power ndiye zikungofuna kuti tipange zonse at the same time as you are developing your mine mukupanga so mphamvu za magetsi kandi solar zimapanels mukuzipanga raise nzo mukhale ndutsogoleri wabwino chativuta lero ndutsogoleri opanda masomphenya kuti aone zonse zikufunika muzati join etulera kuti muzathanza sonkhani za magetsi ndimayanganitsitsa Brian akamafotokoza kuti kodi izi ndizenizeni he sounds serious ndizongolankhula za anthu andale he sounds serious anayankhulapo mtsogoleri wina kuyendetsa boma si chinthu chophweka because pali anthu amene adagwira nawo ntchito iwowa and I think anthu amanena
anagwira ntchito ku Reserve Bank, anthu ambiri amene anagwira nawo ntchito ku Reserve Bank amakamba zabwino za Dr Kabambe, amanena kuti he made a lot of changes there and munasintha zinthu zambiri and the people that we talk to ku Reserve Bank amakamba kunena kuti munthu uyu akanena chinthu ndithu amayesetsa, koma whether this is doable or not tionena bwinobwino. Katerere Chingoma anaimba nyimbo akuti ndili nawo mwayi virus yanu ya Times Radio, Times Television, komanso Times Online. Tiliso community radio station yena across the country, whether mukutimvera ku Karonga, kaya ndi ku Mangochi, kaya ndi ku Msanje, wherever you are, including our friends in Koma nyimbo nyamha mnona magwerezera uje ino ndili nawo mwayi wina ndilegere njine. 099-847-5904 tikaterende kuti tatsekula malaini athu. We are having a candid conversation ndi Dr Dalitso Kabambe, candidate wa chipani cha UTM pachiwiri pano. Yes, it's finally coming. Ngati September 16 kalikali, right? 5 days to 5 days. Mumakona bwanja nzathu. zabwino bwino. Panova so tiziti 4 days ni hours. Zona. Mtima uli bwino. Malawians decide. Chifukwa palo watu ndalama anthu ayenda atwa. Malawians decide. Asankha tsogolo limene tingaendere. So kumada mukumazikonzekeretsa mbali zonse. Mukumazikonzekeretsa. Otira madzi alipo, otira madzi. Otira madzi kana. Otira madzi alipo, otira madzi. Ndendo kwanza yoti kabiri ndizakhala mtundu wanje. Oh. Yes, ndendo kuzikonzetseresa mukwana. 099-847-5904. Hello. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Oweni waiti mwaona kwambani Palombe. Aoweni ku Palombe takulandirani, muli bwanji? 5 days to polling zikumveka bwanji kumudziko? Kumudzitu tikungozimvera chisoni makamaka ndi azitsogoleri amene amachititsa zawo. Nthawi ndimene timaoneka kuti ife ndiye timakhala ofunika kwambiri. Atigwiritse ntchito akatero adiwale misewu tizikusa omweja yowonongeka. Peteleza tizichita kumusaukira, koma lero azitsogoleri athu amakhala kukoma mkamwa Akabambe mmene tikwamvesera ndi tikuwasata zimene akutiyankhula. Nthawi zambiri timakhala pamene kumamvesera mapologalamu kuti timamvesera azitsogoleri athu mmene akukambira. Koma timakhala chopweteka kwambiri akatero atiyankhula atikomesa. Tikasiya ku nyumba zabwino akuyendera magalimoto abwino akatero adiwale. Azatifunanso tikamabweranso ku zisankho zina atiyankhule zokoma, koma ubwino amangoona okha. Nde izizi tingosiya m'manja mwa Mulungu kuti ndekhala amene angatisankhire zitsogoleri kuti atitsogolere mwadongosolo. Alipo akatero azisangalala ndi kayakufupa kayakudera limene akuchokera. Alipo amene mudavotera adakutayani? Tichizolowezi pita ku Malawi. Oho. Yasanduka khalidwe lokuti anthu atikapangira mavoti apita akakhalewo ku nyumba zabwino. Azidya zinthu zabwino, koma ifeyo amangotifuna nthawi iyi ikafika. Nde tingozisiya m'manja mwa Mulungu kuti ndekhala amene angatitsogolere kuti atipase mtsogolero kuti Pano amatikumbutsa zambiri, timakhala tikukumbukira malemu amene anapita mzimu waufe mumtendere bingwa mthali. Utsogolero umene ande kunena kwa ineyo ndinaumva bwino. Pachani fetereza amapezeka musavuta 500 kwa yatagula kwa fetereza 500 kwa. Tikumaona kuti kumbali ya ulimi zimaenda bwino chokudya sichikasowa. Aifata Malawi tu ambiri zosavuta kwambiri kungokhala ndi chokudya pakhomo. Zimakhala kuti zinthu zambiri zimapepuka ndalama ichisoyo kwati maza kuti chokudya ngati tili nawo ndiye kuti umbo wathu ukhala ukuyenda bwino. Mafetereza akhale odula nanga handide chakuti ndikayepeza kuti ndili pa ntchito ndikatitagwira ntchito ndekuti thamange tipeze chokudya mmene tidakwelera pano 15 chimanga.
ikalimati tipindulazo patala pangobwera ngamba chani zikufanike kuti afugula zina gwirani choncho akufuna kulankhuleni alendo athu olemekezeka Dr Kabambe. Ndimafuna ndigwirizane nanu kwambiri. Inenso nane ndali mbomamo magwira ntchito ngati civil servant kwa zaka 25. Nanenso ndimaona ndende mmene mukuoneramo kuti andale ambiri kumalawi kuno akamayamba ndale mwina tikamasankha paja matinamiza kwambiri, tikamasankha mwina ali mgalimoto imodzi ali nyumba imodzi, koma ikamatha zaka 5 iwo aja mwapeza kuti ali pa mndandanda wa amalawi olemera kwambiri dziko lino, pamene ena tonse ovota timayiwalidwa timatayidwa sitimasamalidwa. Nanenso ndikuchokera ku background yoti nane kumawawidwa mtima kuti zimakhala bwanji chonchi anthu upeza kuti aninazo zabwinobwino koma akangolowa pa mpando amathamangira kutenga azibale awo kuwatumiza ku maembasi, ena ayike maofesi abwinoabwino onona akati adzipanga katangale wawo mukanthawi kochepa. Muone anthu olemera kwambiri m'malawi mwapeza president onse a dziko lino ali among the countries rich list, maministers ambiri ambuyo mwapeza ali among the countries rich list. Akupezeka bwanji anthu amene aja pamene poyamba ndale zawo analibe chilichonse, katangale too much amene andale amalowamo amene akupangitsa alemere kwambiri pamene natonse timayolidwa ndi kusidwa kunja. Nde zimenezi nzofuna kuti dziko lathu tilikonze. Ngati sitingakonze katangale, ngati sitingakonze kusankhana pa ma opportunities mmoyo uno, tiyembekeze kuti Malawi sangasinthe sangapite patsogolo. Chotero ndigwirizane nanu ena afe talowa kundale kuti tikonze zimenezo kuti zimene zathe sizakhalenso mbali yambiri ya dziko la Malawi. Mwamva Dr Kabambe? Ndikuti mwamva kuyankhani. Chabwino. Ndemanga yanu yamveka kuti bwalo lino nthawi yake njochepa koma ndikufuna ndikuthokozeni kuti mudapeza mpata otimbira madzulo ano. Zikomo 099-847-5904 tili ndi conversation ndi Dr Kabambe. Titenga mafoni 5 kena kuti pitanso ku nkhani ina. Ndaonanso Leah akukonza kummero kuti achaye mafunso. This is Times Radio and Television. Hello. Alo bwana mwaswera bwanyi mazwano. Ndaswera kainu mwaswera bwa? Ndaswera kainu. Araswera. Ine FM Amidu kuno kumachinga. Amidu tiyankhuleni kumachinga. Nimafuna ndafuse kwa bwana President Kabambe kuti iwo akhalapo mu cabinet ya imene yachakwera nzaka za mbuyo kuma iwo mavuto sewa kuchitika wa maona ati ankazotani wa bwana amenewo. Tikonze kuti Kabambe sadakhale mu cabinet yachakwera. Akhalapo iwo kuyitemu akhalapo kuyitemu kwa nthawi imene jayi panova sitiweza cabinet ndiyo mutagulapo 4,000 emene kuyenera kuma panopa mpaka na wakwera iwo ali komweko kodi kukwera kumeneku achukapo chifukwa choti wakwera fitezai. Anyway mwina ndisa koma ndimaona ngati funsolo silili bwino koma ndikuthokozeni akuyankhani. I think mwina alibe information yokwanira. 099-847-5904 099-847-5904. This is Times Radio. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Ine ndi Boniface kuchokera ku Mpalale kuno kudedza. Boniface kudedza apatseni moni President Kabambe a UTM. Amene wa ulandile ndi tumoni wao wathunthu. Ndathokoza Boniface. Akuti athokoza Boniface. Zikomo. Yankhulani. Ineyo kulankhula kwanga kukhozokhala motere. Iwo akunena kuti petereza mu nthawi yawo akuti adapanga chiganizo kuti petereza agulidwa otsika ndipo adagulidwa otsika. Ine ndikukumbukira bwino lomwe
munchaka chimene kudabwera boma la Dr Alliance ankazifetereza akhala pa mtengo wa 4,500 chimene chidachitika chidatapezeka kuti fetereza uja amagulidwa pa mtengo wa 15,000 ndiye sindikudziwa kuti iwo kuzikonza kwake adazikonza bwanji kutsogoloko. Chabwino. Dr Kabambe mwine titengea awiri ena then we tingophatikiza masaiwali ya Boniface ameneyo 099-847-5904 099-847-5904 16 minutes to 8 Central African time. Hello. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli. Andrew Moyo kuno Kasungu. Amoyo ku Kasungu takulandirani tiyankhuleni. Ndikumbukira bwino kuti andalambira mangolonjeza ngati mmene awalonjezera iwowo. Ife anthu umodzi kuno chimene timafuna sizochepa timangofuna chakudya chizipezeka kwambiri. Ndiye kuti chakudya kuti chizipezeka pafunika kuti munthu wakumudzi akhale ndi fetereza zimugula pa mtengo ochipa. Simuzo zoti tiwakhulupirire bwanji pakuti anthu ambiri amangolonjeza koma osakwanitsa zimene iwo kulonjeza. Komanso andalambira amakhala kuti ndiolotse nkutafune. Simuzo zoti iwo chifukwa ndi chiyembekezo chokhalira Malawi kunja kuno fainawo ndabodza ndithu chowaona. Akabambe ndi chiyembekezo chanu cha Malawi. Okay. Nanga inawo tayesabu mazakanika. Okay. No, akuyankhani ndikuthokoze ndaona akusekerera ngati mwaona pa television kwakusekerera ikhanga limene yagwira mtima imeneyo kuti ndi chiyembekezo cha Malawi imene imwe iponda kwambiri. Nato Brian kuyambiracha kuti ife tikuwina masankho zikomo chiyembekezo cha Malawi ndetu. Chabwino. One more, then tukupatsani mpata kuti muyankhe 099-847-5904. This is Times Radio. Hello. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Una Jamison kumzuzu Brian. Jamison takulandirani kuli bwanji kumzuzu. Kuno kuli bwino kwambiri ka kumene. Tili bwinonso tiyankhule na Jamison kumzuzu. Ite Dr Kabambe utamva bwino ndithu. Komano chikhulupiriro tilibe chwandale awa amabwera kumapita maboza amachuka anzawarana maboza ambiri nde iwo inde tizaziona akazatenga mpando lachiwiri. Mwathandiza kutenga mpandowu? Chigano titangarama ndeli apana. Tathokoza kwambiri kumzuzu. Thank you very much. Thank you very much indeed. Dr. Kabambe, over to you, sir. Ndathokoza Brian. Ndikupati chavuta kwambiri ndi Amalawi kutaya chikhulupiriro kwa anthu andale. Anthu andale akhala kumanama nthawi zambiri akamapanga kampeni zimene anena samadzikwaniritsa. Ndi Amalawi akhumudwa nawo anthu andale ataya nawo chikhulupiriro anthu andale. Vuto lake ife tangula mundalemo ndi nafenso mangopakidwa kuti yaula nsomba imodzi zonse zatani zonse nzola mango poti mbeseni mwe wango wonse wola ulumukhalira bwino amangoti onse ndoola motero ndiye zimene enafe zikuti tikupanga nazo safa kuti nafenso tikutengedwa ngati andale amene abodza. Komano ifeyo ngati UTM sanatiyetsepo kukhala patokha kuti talowa mboma ngati la UTM patokha. Ndinenenso kuti na ife mmene talowa ndalemu tinalinso nafe okhumudwa ndi ndale zathu mbuyomu mmene timazionera zimayendera. Timalakala tibwere kundaleko tidzasinthe. Ine namagwira ngati technocrat amene ndimalangiza kwambiri azitsogolera dziko lino, ma ministers, ma president, umati ukapereka advice yoti advice yomveka yabwinobwino ukudaba kuti advice sikutengedwa yabwinobwino ndi umadaba kuti chimavuta ndi chiyani anzathu andalewa kuti atenge ulangizi uphungu wabwino osaupanga. Zikumandionekera amene ndakhala kundalewu
kuti andale aja ambiri amayang'ana kwambiri za iwo eni, samayang'ana za greater good. Ena iwo amagulitsa mwina ka grocery kawo, mwina agulitsa galimoto kawo, kanyumba kawo, kugulitsa ka business kawo kuti kathe apanga invest mu ndale ndi cholinga choti ngati agulitsa nyumba imodzi azapezeka ali nyumba zambirimbiri, akufuna akangopeza phindu mu ndale moja, osati kuti kwenikweni atumikira Amalawi. Ndichinanda kuyambira zija kuti mwaone ambiri mmene amayamba ndale zawo alibe chilichonse, pomatha zaka 5 alemera kwambiri, ali mu ndandanda wa Amalawi olemera kwambiri, and yet ndi zaka 5 zokha pamene ena onse umoyo wawo ndosasintha. Ndi andale chikhulupiriro Amalawi anachoka nacho pa iwo, chifukwa amangonena zinthu zofuna kuwakometsa anthu kuti awolotsedwe akadye pamene osazichita zinthu. Ifeyo ati yes Amalawi asatipake tonse kuti ndife andale pamene tapanga zimenezi, chifukwa ife sitinanamize pa Malawiwo. Inamwe ndachoka kuvuya technical background, ndikukamba zinthu zimene tikanalangiza andalewo, zimene tikuzidziwa kuti zizogwira zotheka zoti zikuzochitika. Yes atipatse mwayi, yes ndikupira sokunaso masankho awa amala ativotera ife aona kusintha mu ndale. Tizipezeke tisinthe kuchoka kwa andale akale abodzawa tibwere kwa andale abwino amene angathe kutumikira Amalawi bwino, komanso mtsogolomo angazapereke confidence kwa Amalawi kuti anthu akandale akanena zinthu zake zikuzochitika. Tisinthe our way of politics in this country, ndale zathu tizisinthe. tikhoza kukhala ndi mtsogoleri ngati inu Kabambe kuti mukhoza kunena chinthu kuchitikadi exactly mwenenera popanda kusintha. Ndi the worry imene Amalawi ambiri amene akuimba fona akudandaula kuti mukangolowa kumene kucha timayiwalana basi. Panopa Malawi ndiye ndi bwana kwachita kumusaka mpaka ku Nsanje, munakafika mpaka ukaronga kumsaka Malawi mwamfuna chidafuna mbale. Anthu ambiri Brian anali ndi chikhulupiriro pa achakwera, chifukwa iwo aja ndi abusa, samayambiza kuti abusa angamanamize anthu. Ndi chifukwa panopa anthu angukugivira kuti ngati mbusa wafika sopomanama kuanamiza anthu, adatinamiza tizidya katatu palibe udya katatu, ananamiza anthu fetereza kuti azakhala mtengo kuti palibe zinachitika, ananamiza anthu kuti azapeza ntchito palibe inachitika, ananena kuti ngati sindipanga deliver 2 years nzatula pasi kuti sanatule. Ndi ananamba zambirimbiri. Ndi anthu andalefe angotenga kuti ngati abusa andaleso nawonso apanga za andalewo zomwe anamiza anthu. Ndi chifukwa chake chikhulupiriro pa Malawi chatha kwambiri. Kwa ine Brian vuto nana kuti nanga sitonse angoti panga lebo limodzi, ati yeseka ena afa azati pange blame letter kuna kuti awawawa nawonso ali ngati omwe aja. Koma ine am coming from a technical background, chiyembekezo changa chona kuti Amalawi sitakhumudwitsa choti ndawuza Amalawi kupita mwa inu. Amalawi ayese UTM pano under my leadership, under the new team, ife tidzayetsetsa to live by what we have said. Zimetanena zimene tidzachite chifukwa ife tikunena last point, ife tikumanena kuti tidzakonza ulimi. Ndiye tikumana kuti tikonze ulimi tidzayika 500 billion kwacha yokonzera ulimi, tikuti tidzatsegula migodi tidzayika 500 billion kwacha yotsegulira migodi, tidzakonza ntchito zokopa alendo tidzayika 500 billion kwacha, tidzakonza za factory tidzayika 500 billion. Pamene ngati kungonena chinthu hayi ndikugulira ni ndege, sukunena kuti ndegeyo ndalama zake mukazitenga zikatani, mwina nchifukwa chake anzathu azimavuta. Koma yena afe poti kuchokera mu technical background ku budget ukamanena kuti ndipanga zakuti uyike ndalama pamenepo, ndiye kuti zinthu zozitheka. Ndiye Amalawi atikhulupirire, atipatse mwayi Tuesday lino, ndikupa atipatsa mwayi nanga sakuti akhumudwa nawo ena onsewo awa abodza akhala pabalo ndipo ndasakavotera akativotere ife amene tili anyowani pabalo ndipo mcholinga chona kuti tidzathandize kusintha dziko labwino. Mmene ndimayang'ana chonchi Brian ndimakumbukira ulaliki wina wakumpingo kwathu tinapita ndithu assembly nindaja inu mwasakha bwanji? Inu ngofa moneka ngati assembly. Ndithu ndifa mpingo tili nawo mpingo. Nde abusa uchali chiko amalalikira nkumatiuza anthu ifo abusa kugwira ntchito kunjaku yomauza anthu osati kuti mukavotere wakuti, koma ma qualities amtsogoleri muwaone awa. Nde abusa anazanena anazafika pena kuti is Dalitso Kabambe really a blessing to Malawians?
abusa wa matero abusa wa matero Okay. kuti dalitso paja muchizungu ndi blessing Okay. ndamatifunsa kuti tiziona kuti kodi izi Dalitso Kabambe really a blessing to Malawian kodi Dalitso Kabambeyo ndi dalitsodu ku Malawi kwa Malawi then ndimafuna ndafunse iwowa kuti ndikuwaona kuti kodi ino Dalitso Kabambe ino ndi dalitsodu kwa Malawi Amalawi awa akuti akhumudwa ndi atsogoleri mukabwera chonchi mmene mukuyankhula ndife mukulankhula ndithu zomaoneka zomveka ndithu anthu nkumati yayi pali munthu akulankhula apa pali munthu akufotokoza economy apa pali munthu apa akulankhula zakuti koma kuti akakakhala pa mpandopo machitidwe ake nkuyamba kumazatuza kuti yayi koma kunali namondwe koma kunali zakuti nkhondo yakuti ndi yakuti inuyo tsiku lina lake simuzabwera nkumazatuza kuti Malawi ndakanika chifukwa cha zakuti inudi ndi dalitso kwa Malawi ndipo ngati muli dalitso kwa Malawi chifukwa chani muli dalitso kwa Malawiko Brian ndibwere kumauna anena kuyambiriraja nditapita ku Reserve Bank 2017 nakapeza import cover ili ya 2 weeks kwacha inalita gwetsedwa kuchokera mdanakale kuti kuchokera pa 445 pa 739 kwacha $20 napeza kuna kuti Reserve Bank ipanga loss ya 4 billion pamapeti pa chaka and mavuto nalambirimbiri mdziko muno ndayamba ntchito ku Reserve Bank aitanisa staff yonse Reserve Bank mkhoza ukawafunsa kuti sizitheka kuti tipange loss let's rework zimeti mapeza zimeti maononga tipange phindu ndiye chaka chambiri chimenecho 2017 tinapanga phindu la 21 billion kwacha chaka chachiwiri tinapanga phindu la 37 billion kwacha chaka chachitatu 57 billion kwacha chaka changa chotsiriza 61 billion kwacha mu nthawi yokhayokhayo ndalama ya kwacha mphamvu zake tinazisiya sitinazigunda tsiku limodzi kuchoka tsiku lolowa mpaka lotuluka ndalama mphamvu ya kwacha sina sint stable exchange rate ma reserves aja tinachotsa pa 1 month of import cover anafika mpaka pena pake 6 months of import cover atakula kwambiri chifukwa timadziwa zochita ine ndi mmodzi wa Malawi amene ndaphunzitsidwa kupyolera mu ndalama taxpayers money kudutsa ma primary school aboma secondary schools aboma ndikupita ku university ya Malawi ya dziko lino kutitumizanso ndi ndalama za dziko lino kupita mu university akunja ndikugwira ntchito mboma kwa zaka 25 kulimi ndakhalako zaka 7 ku Ministry of Economic Planning zaka 5 ku Ministry of Health zaka 2 Ministry of Foreign Affairs zaka 2 ku Reserve Bank zaka 4 ndi munthu amene ndazungulira boma lonse ndikudziwa poponda paliponse boma muja koma nkhawa yanga nanenso ndikamagwira ntchito ndikamalangiza azitsogoleri athu andalewa ndimaona kuperewera nanenso ndimawawira mtima ndifuna ndinene kwa Malawi lero ine am the son of this soil amene kupyolera mu dziko la Malawi ndi boma la Malawi ndaphunzitsidwa ku be nurtured to be developed to a standard yakuti pano I can contribute pa level ya president wa dziko la Malawi ndifuna ndauza Malawi ati yese FIUTM tikhala mdalitso weniweni ku dziko la Malawi tikonza nkhani za ulimi meti mazidziwira tikonza nkhani za umoyo meti mazidziwira nkhani za chuma meti mazidziwira nkhani za ubale ndi maiko meti mazidziwira nkhani za umoyo meti mazidziwira zonsezo tikonza ndiye mukandifunsa kodi ndine ulendo uno ndine ndikayika anzanga pa mlingo nawo super scale ndikumaziona nawo kuti anzanga wakuperewera malinga ndi mmene mavuto a dziko nalili azachuma ndikamamva pa policy zawo ndi zina malankhula ndikumaona kuperewera mzina kunenazo malinga ndi ukadolo wanga ndi ukatswiri wanga zachuma ndi chitukuko ndikayiona list yonse ija ndinene without fear of contradiction I am the best option for Malawi malingana ndi mmene anthu alili ndi ukadolo wawo ndi mavuto achuma amene dziko nalikumana nalo I am the best option at this stage for Malawi. Ngati mwango tipeza kumene times extended pano pa times tili pa radio tili pa television komanso tili pa online ndimanenanso kuti nkutheka kuti mukutimvera through other community radio stations tikulandireni ngati mwango tipeza kumene tichoka pano 8:30 tayamba 6:30 ndipo our 2-hour
itapa 8:30 ndiye mene mwangu tipeza kumene we have 32 minutes or so. Nimafuna titsekule malaini koma muli ndi funso lina? Titsekule malaini. Timvekayo kuchokeranso kwa Malawi. Chabwino. Titenganso mafunso ena 5. Tikutenga mafunso 5. Ndimafuna ndifunse kuti muli ndi nkhani ku court. Dr Kabambe. Imeneyi mukuti nayo bwanji simuiona kuti ndi chopsinja pa ulendo umenewu ena amene akhoza kunena kuti amene tili ndi nkhawa kuti iwo asakuyankha milandu ku court ndiye zitha bwanji? I wanted you to speak on that one if you may. Koma tisadatero musapita kutali tiyankhire ndili ku court pa zinthu zitatu zimene anandipanga nazo accuse. Choyambirira akuti pali figure namati net international reserve figure imene aperekedwa tili governor reserve bank inaperekedwa kwa IMF inaliyolakwika. Net international ndi formula ya kuti uchotsere kuti ma reserves a net ndiotani ndi ati figure imeneyo inaliyolakwika ndi amaitcha kuti misreporting, but it is totally false chifukwa formulayo ndiyo khoza inaperekedwayo andiso sizimakhuzanso governor you are a board of directors sizimakukhudza zowerengera usunawerengereso ndiwe ndi nkhani imene ku court akhota adzayifotokoza kuti zatha bwanji koma ineyo sinafika popanga plea potapenga kuti ndikuvumira mwandu sinafika pamenepo chifukwa sizinafika pamenepo. Kodi munapita ndi kuti? 2021 ito. Okay. 2021 mpaka na lero sanafike kuti macharges anga ndiawo ine ndiyambe kuti macharges anga ndiawo sizinafike pamenepo. Okay. Akumango sintha abwerese yasintha zikuakanika nanga mlandu wa formula ndo bwanji pamenepo. Kuti mwana wale kuisa formula ndi mumpitisa koti ndi nkhani jenera kuti anthu amati Trump charges tendizisiye na court azipanga clear oka koma sizoti ine ndikana kuti ndimakanika kugona ari ndi nkhani chifukwa sizikundikhudza zinthu zimenezo. Chachiwiri akuti Reserve Bank ndi governor inapereka donation anthu akufa ndi COVID boma litaitanisa ma donations kuti akagulire life saving machines za anthu akufa nthawi ya COVID. The board ya Reserve Bank inapereka donation ya 6.2 billion kuboma kuti akagulire machine kuti anthu apumutse miyoyo. Ndiye akuti yayi munaperekeranje ndalama ija ndi mlandu wake ndi umeneyo wa board. Ndiye nawonso ndi mlandu chona kuti ukhala pansi kuti koma kuti mlandu wake ndi kuti mukundimba ine kuti nkhani inapereka ndi board ndezikugwirizana bwanji board ndi ine amwaye board of the Reserve Bank mukanapanga board yosa support. So iyi ndi nkhani nayo so kuti ku court ayiona kuti nkhani imene ndi mtundu wanji. Chotsirizira ndi nkhani ndi nkhani ya letters of credit ya anthu amene anapeza mwayi wangongole anapeza mwayi wa letters of credit kuchokera ku Trade and Development Bank ya komesa ndi anthu anapeza ma letters of credit uko komano akuti yayi inu munapangira facilitate kupeza ma letters of credit ameneyo again ndi nkhani zosamveka bwinobwino zoti Amalawi ndi fotokozere izi ni nkhani za 2021 zimene mpaka na pano silinapange amati kupanga take plea kuti tivomere kapena tikane milanduyi ikadzafika stage imene yoti ndivomere pa ndikane milandu nizayikana chifukwa palibe mlandu wina uliwonse umene ndikudziwa ine kuti tinachitapo china chonse chinenge kumecholakwika chotero nkhani izi zikadzabwera zizakanidwa chifukwa kuti palibe ndinalakwa china chilichonse. Yes, ale. Ayi afotokoza ndimafuna ndifunse choncho kuti kodi tili safe ngati Amalawi kuti tikavotere mtsogoleri amene ali ndi belo nthumba tili safe. Kuti muli babelo. Nangasaka kumanga. Okay. Kuti utuluke mapatsa belo. Yeah. And I think we needed to ask that question. I think that question is very important. Kuti tili safe. Kwambiri. Mutawina pa Tuesday pano sitidzakhala ndi president omapitanso ku court. Ndi fotokoze momveka bwino kuti kundaleku kumakhazi ngati zimezi. Azina ukala ndale ama kuchosa ntchito olobrani ni mndu mwambe ndale pano. Kuno kuinwa kuchosa ntchito. Ama achosana ntchito
amapizana nezitopotopo kumangana zimene kundaleko kumene kuona naziphunza zakundalezo zina machita. Trump, by the way, Trump president wa America mmene amakapanga campaign anali ndi milandu kaya over 80 chakuti yoti is convicted over 70 chakuti ndi president wa America. Kulibe konkhaniso yakanthawa kulimbana kuti chani uyo iyeyo milandu inapangidwa pakana convicted. Ineyo ndikuti even plea milandu ya Romangi 2021 even plea yoti ndikuona kuti kodi mlandu wanga mukuti ndi chani ifana akavutika kuti apeza kuti mlandu wake wene kuti no chani wa form yoma account wanji wa donation ya board ndiye timpanga bwanji yeye kuti chino cha board timpanga bwanji adakavutika nazo mpaka na lero sana afike pona lero kuti mlandu wayo nduyu nduvomereka pa ndukane ndizona kuti ndi bero koma malawa asadere nkhawa izi nzanthu andale zopangana anthu andale kupanga na matope tikadutsa mungama uno zikhala mukhoza kugwirizana nane sitisewera nyimbo zamasewera pano. Brian Banda zikoni ngoti playlist yanu ndio vuta. Iya ndine munthu wankulu. Ndine munthu wankulu kwambiri. nyimbo zabwino kaba Nyimbo zabwino. I'm just a common person. I'm just a common person. Absolutely. Yeah, nyimbo imene anaimba ndi Burna Boy. Kuchifikitsa tsopano pa 7 minutes past the hour. In fact, it's one of my favorite piece of music. Beautiful piece. Titenge ndemanga zanu 099-847-5904. This is Times Radio. Hello. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo wanu. Ine ndikuyimbira kuno kurumpi north kumuhuju. Tathokoza kwambiri kurumpi kuti mukutionera komanso kumvera. Tikudziweni dzina kurumpi kumuhuju. Ine ndine Themba la Mdauko bwana Khabango. Ayi tiyankhuleni Themba. Ineyo choyamba ndikuwayamikira Dalitso Kabambe. Yes. Mu manifesto yawo kambiri tampa koma ndikufuna ndiafuse Dalitso Kabambe awo. Anthu kuno ku Malawi ambiri akulimira khatso. Mpini anthu kulima paka msana ukufumo. Koma tikufuna kuti iwo manifesto akakhala president anthu akumuzi azaganizira bwanji kuagulira kati matrikta ting'ono ichi kulima kwa anena kuti third revolution ni zinthu zoti pano anthu asalimireso khaso ya. Koma tikufuna kuti pa tier level aliyese olo pa sabutier aliyese azaikepo matrikta kuti anthu azipanga kati ka farm club azigulira mafuta okha azikalimira kumunda. Ni nkhani imene anenaso ya fertilizer ndiyogwira kuti anthu aja azipanga ulimi kuzera matrikta mukulima pa kulima kuzera matrikta kulima kwa khaso ni zinthu zakale kwambiri iwo azatani. Ndithu ndazasira pomwepo fuko. No ndi funso lofunika kwambiri ndikufuna ndikuyamikeni kuti mudapeza mpata otimbira madzulo ano. 099-847-5904 099-847-5904 tikutenga ndemanga zanu. We are having a candid conversation madzulo ano ndi Dr Dalitso Kabambe. This is Times Radio. 9 minutes past 8. Hello. 099-847-5904 099-847-5904 ndiye nambala imene mukutimbira madzulo ano. Hello. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli. Ineyo ndine Adambewa. Adambewa muimbira ku? Panopa ndiri kuchitipa. Tiyankhuleni Adambewa. Kwa ine sifuso. Uhuru kwa ineyo ndikufuna kuti nditserepo ndemanga.
ndemanga imene ndikufuna nditsirepo choyamba ndikufuna ndiyayamike kwambiri ya bwana Dalitso Kabambe. Ndipo Malawi muno titakhala ndi anthu ngati Dalitso Kabambe okwanira 5-10 ndinacho chikhulupiriro kuti dziko la Malawi likhoza kusintha within 3 years. Ndakhala ndikunena even kumbuyo kuseko kuti vuto lathu la Malawi ndi usogoleri. Dziko lino silifunikanso zaka 5 iyayi, zaka 3 zokha ndizokwanira kusintha dziko la Malawi lino. Chifukwa dziko la Malawi lino Brian ndikaziko kakang'ono kwambiri, dziko limene loti sitingati kuvutika monga mmene tikuvutikira pano. Mulungu ngati kuli dziko limene mu Africa muno analidalitsa, Malawi ndi dziko limodzi mwa mayiko amene ali mu Africa munomu. Koma vuto ndi usogoleri, komanso vuto lalikulu kwambiri ndifeyo Amalawi. Amalawi m'mitu mwathu muno mukhala ngati muli matenda, ndipo muli matenda nkhani. Mavuto tikuwaona ngati panopa amene boma la Tosi Alliance imene latipetekera panopa. Zoona Malawi woganiza bwino akupitanso kavotera MCP. Zoona kone satifi ya Malawi pena pake mutu mwathu simukugwirira bwino chinthu. Nkhani imene akunena ya economy ya bwana Kabambe ine ndine kaswiriwa za migodi. Dziko lonse lapasi linatukuka kapena mkabati ku Europe maiko ndotukuka, sakutukuka pa nkhani za ulimi, akutukuka chifukwa cha nkhani za migodi. Nditha kukusimikizirani ine kaerekea uyu ali kukaronga uyu 7 gigawatts imene titha kupeza ndrama $1 billion per month just for 7 gigabytes. Ndipo kaerekea amene tili nayo uranium tikhoza kupanga supply magesi Eastern and the whole Southern Africa just from kaerekea. Koma lero lino tikuvutika ndi magesi kaziko kakang'ono kuti maiko azatu like ngati Canada, Toronto. Malawi is like Toronto town. Chimene tikuvutika magesi chonsecho tili ndi kuthekera kwa magesi kuti tikhoza kukhala even 10 years magesi kana zimepo Malawi. So ineyo ndiyamike kwambiri abwana Kabambe nkhani imene mukubweretsa. Enafe tili pa ground ndithu ngakhale kuti sitikuonekera, koma tikutha kuwapasa anthu mfundo zoyenera kuti chimene tikufunika pano Malawi muno ndi usogoleri ngati unali ndi Magufuli ku Tanzania. Panopa tili ndi usogoleri ku Burkina Faso. Mwana wa mng'ono kwambiri ndi makhani ndikunena nthawi zambiri kodi azisogoleri athu awa ngati president athu amene tili nawo achakwera sakuona zimene zikuchitika m'mayiko azathu. Ine ndakwanisa kuyenda umustika ya mayiko 10 pa unyamata wanga wang'ono amene tili nawo. Ulendo woyamba ndikufika ku Lilongwe Kamuzu International Airport ninatulusa masozi kulira kuti kodi vuto ndi chani dziko lathu la Malawi, kodi azisogoleri athu sakuona mmene mayiko azathu akusinthira. So ineyo ndikuwapempha kwambiri Akabambe akazarowa mboma chonde azaike pambali kuti anthu ATM ndi amene avotera, azaike pambali kuti anthu ATM ndi amene amenyera nkhondo kuti apezeke pa president. Azaonesese kupeza anthu amene ndi akadaulo. Malawi muno tili akadaulo ambiri kwambiri. Ora even nkhani za migodi zimene akunena tili ndi akaswiri Malawi muno nkhani za migodi. Koma zimakhala zomvetsa chisoni kuti ukapezeka ndi boma likusiya anthu ake likukatenga anthu akunja amene kuti ngati machina wawo akumatipasa ndrama zonse zikupita kwawo ku China. Zero apati mafa zulu apa kuti ku South Africa machina to aramula 20 years wina aliyese 7 machina pogwisa ntchito Amalawi amene amatenga ku Malawi. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Kulibe dziko limene nzika zake zili mu masauso ochuluka, anthu alendo obwera ndi amene alipo chikondwerero choposa muyeso.
sinaone bwene pa nyumba imene ya munthu wa njala kapena ya munthu wa umphawi anthu amaphamukirapo. Ukaona pa nyumba anthu akumathamangirapo uziwe kuti pali chakuti. Ndi chimenenso chili m'Malawi muno. Timangolengeza kuti ndife anthu osauka. Tikanakhala kuti ndife anthu osauka bezima foreigners awawo ali osauka m'Malawi muno. Pena pake pakuonesa kuti munthu mwa Malawi maganizidwe a zinthu sitikuganiza monga mmene tiyenera kuti tiganizire. Tikuganiza moperewera kwambiri, sitimaona kusogolo. Sitimaona tikusogolo. Monga mmene afotokozera Kabambe ndikuwazisisa kwambiri. Chuma chikakhala bwino china chilichonse muziko chimasintha. Zinthu zilizonse zimasika. Ine ndiwapemphe sitikupanga nawo zandali. Ife tikufuna kuti tionesese kuti ziko lathu ili tikamafa tabereka ana kuti anawo atiasiya motani. Makolo athu nthawi ija kulandira independence 1958 jana chinaka muzubanda 64 ija sana yang'ane kwambiri kuti kuli 2000 ikubwera kusogolo kuti kodi tipange bwanji. Anangokhala muchisangalalo chabe kuti tathamangisa asamunda tawaranda tiri pa ufulu ozilamulira. Panopa ni nthawi kodi 2063 kunenedwa ayi. Ena ambiri mwa ife tidzapezeka timene kulibe. Kodi mbadwo wathu uno tili nawo panopa tiusiya potani. Ili ndi funso lofunika kwambiri kumaganiza Malawi kene paliponse pamene tili. Kuti kodi pamene tili panopa. Unfortunately nthawi yatithera tiyimire pamenepa ndithu. Koma I think your points have been heard. Mwina Mungu apatsa moni. Angokupatsani moni mtima uku mugone bwino madzulo ano bambo anga. Brian zimandipweteka ndi gwirani choncho akupatseni moni Dr Kabambe. Atambewa ndikuthokozeni kwambiri zimene mwanena. Ndimauza anthu ena kuti ine Mulungu tsunakala kundipatsa mwayi. Kundipatsa kuti ndigwire ntchito yake ya Mulungu. Kwa wanawa ndi amala kudandaula ndingotumiza moto ndawo chepo basi. Chifukwa zona zake zona kuti Mulungu anatipatsa chilichonse. Migodi anzathu ku South Africa ali ndi gold yekha koma analemera naye. Anzathu aku Kuwait, Dubai ndi Saudi Arabia ali mafuta okha analemera nawo. Anzathu aku Seychelles ali ndi nyanja yokha ngwazungulira analemera nawo. Pamene ife tili ndi madzi nyanja the third largest lake in Africa ndife osauka. Tili ndi mafuta pansi pa nyanja ya Malawi paja ambiri nkhani ndife osauka. Tili ndi miyala ya mtengo wapatali kachina uranium, bauxite, kandi graphite, kandi clinker. Miyala inayo, some of them are the best. And zina zoti because of bapanga migodi for over 100 years. We are sitting on too much riches than all the other countries that are rich in the world, and yet we remain poor. Chati sautsa Malawi muno ndi utsogoleri mna adambe akunenawa. Utsogoleri wativuta kwambiri ndi tikhale pa Malawi ambiri okwiya ndi zimenezi kuti ulendo uno Mulungu amawativote mwanzeru azitsogolera asanathe kuthandiza kuti tisinthewa tisavoterenso tivotere UTM ulendo uno. Koma mwina undiloleso ndingoyankha kwa athemba aja mumvera pa wireless tikhoza kutsanzikana iti. Zikomo kwambiri Brian, koma nkhani ndimene tikunenayo kuti Dalitso Kabambe akalowa muboma lachiwiri lili azasiye kwambiri kuti maganizo mwawo ITM ndi amene ayika pampando. Alipo ena ambiri amene sa UTM awavotera Kabambe. Ambiri ngati ndikunena ine panopa ineso ITM. Okay. Sio chibaniso china chilichonse. Kufuna kuti ziko langa lisinthe ndikuona munthu amene angathe kusintha ziko ilili. Dalitso Kabambe ndikumuona ndi munthu umene ali ndikuthekera ndi ukadaulo wamkulu kwambiri. Tikuthokozeni ndikuvota Malawi muno ndinali ndishani kwambiri koma ndinakhumunda kuti mpaka lero lino lonchakutaula kumwamba kwa Mulungu. Fuso ilili sikasiya iya. Nene ziko ilili alifikisira hapa. So chonde Kabambe mutalowa mboma. Chonde zachoseni malingaliro awo kuti ITM chifukwa chimene chikukho lathu ili mukalowa pa udindo umepezeka timatenda anthu amene aja achibanisha anu kuti iwe sala yako unagwira ntchito ya kampeni kuthekera alibe kuti anthu amene ali ndi kuthekera ndi zimene ine ndingathe kupemphako
Aita to. Kaswiri kulimo Malawi muna mbiri ochuluka nkhani. Even iswa Brian imwe ndi kaswiri. Ndikuthokozeni bambo wanga mwatilemekeza kwambiri. We wish we had more time kumatathokoza kwambiri. We wish you well and mukavote bwino pachiwiri pano. Ine singaphonyi. Izikomo 099-847 titenga omaliza, then we have 10 minutes to wind up kuti tikupatseniso mpata oti mumalize 099-847-5904. Times is special with Dr Dalitso Kabambe ndine Brian Banda ndindi maiso Leah studio momuno 099-847-5904. Our last contribution for tonight. Hello. Ndinomaliza bwana, tikudziweni ndikumene muli madzulo wano. Ine ndine Frank Ngoma. Frank musamvereza pa wireless kapena pa TV tingo yankhulana pa phone pa yankhulani. Frank musamvereza pa wireless kapena pa TV. Hello. Zativuta Frank. Dr. Kabambe, over to you. Yeah, ndimafuna ndiyankhe funso la nkhani ya khasu. Yeah. Ndingobwerezanso mina nenera moja kuti ulimi kumalawi kuno ngakhale timatenga kuti ndi backbone ya ikonomi yathu, koma ulimi wa khasu ndo madalira mvula sukutipitisa pena paliponse. Ndizoona ati kuchokera 1964 zakudya takhati mwachisanzo chimanga. Mu 1964 I think tinapanga produce 200,000 metric tons ya chimanga. Chifukwa nthawi imeneyo population inali 2 million. Lero population ija yafika 21 million, tumapanga produce 3 million metric tons ya chimanga. Koma kuchuluka kwa chimangako chifukwa choti taononga madera ambiri amene chotsa nkhalango zimene kunali nkhalango nthawi imeneyo talimalimamo muone mapiri ambiri tachotsa kumangolima tikumafuna kugwisa ntchito khasu kudalira ulimi wa mvula ndiye tikumakolola zochepa pa hekta. Ulimi wathu kufunika tiusinthe. Ndizoona ati munkamene na adambe waja kunena kuti maiko ena atukuka ndi zina ulimi kuti kanika kutukuka, koma even ulimiwo timaina tiukonzenso. Chimene Brian ndingangonena kwa uza Malawi chona kuti chakudya pa dziko lapansi chimakhala ngati chovuta ndi security ya padera. Dziko lonse pafuna likhale chakudya chake choti akuzipangira okha. Amapaka amuna tizikira mapoison kanizotani ndi chakudya chimavuta kwambiri ali samafuna zizipangira ikha pa chakudya azikhala chakudya cha yekha. Ndi ife kuti ulowe misika ya anthu ena kwa kusi chakudya ija kumakhala mavuto osiyanasiyana. Komano ifeyo timene kuti pambali poti tikuzipangira chokha chakudya chokwanira tilimbikise so masectors ena amene azitibwetsera ndalama. Koma kulimiko kuti tipulumutse chilengedwe nkudula mitengo kwambiri zimafuna kuti zitima zochuluka pa hekta imodzi pa ikala imodzi zimene zimafuna kuti tichoke kusiya khasu komanso kusiya kudalira kwambiri mvula. Ife chifukwa tikudzaika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi, ndalama imeneja ilithandize kulimbikitsa ulimi wa nthirira. Nthawi yatithera pali mafunso awiri ndikunena kuti wina walemba kuti many civil servants have not received their gratuities almost 3 years now. Mutifunsire kwa Kabambe adzatani pa nkhani imeneyi. Wina akunena kuti ndiyemwewa akunena kuti kodi nkhani ya mapasipoti Dr. Kabamba kuti banja akuti akukanika kulowa atumiza text. Yes. Ayankhe kai mafuso amene wa. Ndimafuna ndibwereno kwa mafuso a state osati describe ya. Sinanga iwa ndi doctor. Ndayankhe kai mafuso amene wa nthawi yochepa pali mafuso angapo amene. Koma nenelani tuni. Tafusire kuti aphatikise. Osati sayankha molondo. Afusire tuni. 6 minutes to go. Okay. Dr. Kabambe ndimafuna mutifotokozere pakambidwa nkhani yolembana ntchito mosankhana mitundu. Inu muzayithesa bwanji nkhani imeneyi? Mumphindi zochepa ndimangofuna muzingopanga state kuti tipange cover zinthu zimene 30 seconds. Nakhala class nakati state how you're going to deal with issues of nepotism, tribalism, and how ma passport. Yes. UTM kuti bwanji pankhani ya ma passport. Awaena akunena kuti 3 years gratuity sadalandile mpaka pano. Muti bwanji. Ndiyambe ama graduates ndauze ma civil servants onse. Ine ndili budget director
ndinakapezanso backlog ya anthu amene anapuma ntchito mboma sanalipiridwe nadzipanga clear within 1 year. ma civil servants anzanga yenenso sinalandire gratuity yanga pension yanga sinalandire mpaka na pano 5 years chiyokereni boma. Alipo ambiri amene akuzunzika adagwira ntchito mokhulupirika koma sanalipidwe. Adziwezi UTM kalamboma tikudzapanga clear within 1 year. Within 1 year. Onse ma civil servants yenenso zanga ndidzalandirepo plus onse amene ndalama zawo kungwasungira sana apatse adzapasa within 1 year. Okay. Imene mayankha. Passport. Nkhani ya passport chavuta kwambiri ndikatangale. Anthu amakatenga anthu oti afuna azipatsanako ma bribes nzozotero ifeyo nkhani ya passport ndi nkhani yosavuta imeneji. Chavuta ncha? Katangale. Kuti anthu azitapako azipezako kanga chepe. Okay. Makatsi nzozotero ndi nkhani yavuta tumene kuja kuma passport kuja. Ineyo ndili ku Reserve Bank. Inuyo mudzatani. Tidzaonetsetsa unati company yopangira ma passport ndi yabwino ino simutafuna kena kapambali. Zimene zozo tizazithetseratu brand zimene zozo zakatangalezo zimene atabweretsa kuti tili nkathumbaka mudzapanga bwa tinakuthandizani kampeni sipaseni ife kumeneko. Katangale amene walibweretsa dziko pene lilipa on its knees. Katangale kena kutha ngati katangale sangathe dziko losipita patsogolo tilimbane ndi katangale once and for all. Ife padzabwera kampani yabwinobwino imene idzapereke ma quotations zake bwinobwino ndikupatsidwa ntchito idzagwira ntchito zobwinobwino mbuyo mutena mapanga zimene muzathetsa bwanji ngani nachitatu ntchito pa chibali imene ndiyofunikira kwambiri Leah sikudzadzana akabambe kumene kukotohero kabambe awanathandiza pa kampeni nanaponya 5 billion. Kandi imene yativuta kwambiri kusankhana mitundu. Munthu akangolapa mpando atenga abale ake atenga kwawo akabwera ochokera kulilongwe achiwa okhoka atengane akachoka Thyolo atengana lomwe okhoka chipatisa pange ife tidzasiya kumafunsa district of origin polembana ntchito. Lero anthu amafunsa kuti yayi muike kuti mmachokera kuti zimene zense zimapangitsa kuti anthu azina kuti uisi wathu uyu ndi wathu and so forth. Anthu amapanga apply ntchito ife tidzasiya kuti azinena kuti ndimachokera kwakuti adzingoyang'ana tifuna munthu wa degree yakuti wa ma experience yakuti zokhazo azilonga ziwa Malawian zikhale zokwanira. Ife ya UTM mitimambisa chipani cha UTM msanamira zatu namba zofunikira kwambiri. Number 1 nimalize ifa UTM tikamati united wanthu Malawi ndi mmodzi. Ife tikufuna tidzathane ndi mchitidwe oyipa osankhana mitundu. Funa mchitidwe umene ujawo mmayika anthu amene ali osayenera m'maudindo simply because ndi abale athu akuchokera pamene machokera ife. Ndiye ntchito zaboma zimagwa chifukwa siti ndi anthu akadaulo ineni pa ntchito zaboma. Ife talonjeza Malawi ife UTM sitidzasankha mtundu tidzangokhala a merit based government yongoyang'ana kuti amene ali ndi kuthekera ndani akhala ameneyo. Banda tindi 30 seconds. Yes, please. Ndimafuna funso ili kuti pobweretsa chikhulupiriro trust kuti Malawi azitha kumakukhulupirira atsogoleri. Inuyo boma lanu muzaganiza mwina mutasankhidwa kuzabweretsa bringing it back section 65 rikoija kuti mukapita parliament mukakanika kuchita Malawi azitha kupita umene kuja nkukupangani impeach nkukuchotsani ngati mtsogoleri paudindo. Ndipo sirikhoyo ka provision imene ibweretse ifa UTM ndinena kuti tuzachotsa immunity pa president. Ineyo ndikalowa president immunity ya ine ngati president zachoka from corruption. Simutizangukhalira ukoti ngati ndalakwa ndizikakhala kugeto bene. Okay. Immunity ya ine idzachoke ngati president wa dziko lino. For zimene zija you bring in sacred cows. Ayamba president and immunity then nduna ikalakwa sumapanga act china chilichonse chifukwa nthawi zambiri president amakhala kukhudzidwaso ndi nkhani zomwe zija ndiye president amakanika kuti sonde ndimkoza bwanji ndunayi chifukwa ti Yesu ali involved in the same thing. Ndiye tisachotse immunity ya president cholinga chote aliyense abati equality at the law. Aliyense akhale ofanana pasakale wina sokha kuti awanda sacred cow awandiyane including the president. That's a minute ndiye nditukhulupirirani section 65 ikubwera akakanika anthu azichotsedwa ntchito ya kupamela mawalowaliza alipo amalawi ambiri amene akutionera pano online on radio akutimvera pa radio akutionera pa television akakalowa amene muja pachiwiri pa 16 September akakalowa amene muja mu ballot box muja akachonge pa
akabambe chifukwa chiyani? ndifuna ndauza Malawi masankho a Tuesday next week ndofunikira kwambiri. Dziko la traffic apapa mitengo ya zinthu kukwera, fetereza kukwera, kusowa zakudya, mafactories companies kutsekedwa, kusowa kwa ntchito, boma kukanika kupeza ndalama zoti zipangira za chitukuko chifukwa choti ndalama yakwacha takhatu kumayigwetsa zaka zonsezi. Pa ballot Tuesday pakakhala anthu ena atatu amene anali responsible pogwetsa mphamvu yakwacha. Mavuto amene tinawo lero ali responsible amene amagwetsa ndalama yakwacha atipezetsa pano. Akabweranso mboma tikasankha amene aja akapitiriza kugwetsa ndalama yakwacha, mavuto apitirira. Tizamba basokubapitirira kulira nkhani yokwera mitengo ya zinthu, kusowa ntchito, kukwera mtengo wa fetereza, kuvutika kudya, komanso kusowa chitukuko. Ulendo uno tikavotere UTM, mukavotere ine ndi azinzanga UTM cholinga tidzabwezeresenso mphamvu yakwacha mmene imene okhalira ngati kale. Cholinga mitengo ya zinthu itsike, fetereza atsike, asadutse 50,000 kwacha, makampani aja abwererenso, tikakonza chumachi, tikapereka favorable macroeconomic environment, tikakonza zimene bomaso nalonso lizambe kupanga chitukuko monga imapangira kale malinga ndi ndalama za Malawi kwacha zapeza mphamvu. Chotero masankho a next week ndofunikira kwambiri, mukavotere mavuto apitirire kapena ndi mavuto watakonze akhala bwino. Chotero ndi amene Malawi kuyota mwa ino kavotereni UTM. Ndi UTM yokha imene ingathe kukonza mavuto a dziko lino, amene angathe kuti kusinthira zinthu tipite ina ni economic revolution way yokonza chuma cha dziko lino. Amalawi ndi umoyo wawo ukhala wabwino. Brian, message yabwera ndimafuna kuti mwina imene mukagona nayo bwino. Akunena kuti mwauza akabambe kuti ndinali ndisanapange chiganizo kuti ndikavotera ndani, koma ndapanga chisankho to vote for him, ndipo chonde asadzasinthe. Amalawi tikuvutika. I'm praying for him. Mulungu alowe mitima ya Malawi ambiri kuti iwo adzatipulumutse. Patience Mandala kuchokera kuliwonde. Impeachment izachitika ndipo tizapanga break. Ndipo report imene tidzaisuma. Munati impeachment. Leah, mugambe mavota we want to thank you Dr Dalitso Kabambe chifukwa chobwera. Tinene kunena kuti isikuti ndi program ya ulere. UTM alipira kuno ku Times Television Radio kuti tikambe ena amanena kuti kodaka bamba mango bwera bwanji kumeneko. Ndeni mafuna ndikonze pamene kuti yayi sikuti tokuyitana ndi ife yayi. Inu ndi amene munanena kuti ndifuna ndibwere, ndiye munabwera ku marketing department akupatsa ndi quotation mwalipira. Inunso munanena kuti zangazi ndifuna ndipangire abanda ndi area. Ndimafuna ntelo kuti koma mafunso wasanalipira. Angolipira space. Mafunso kufunsira bado. Ezona. That's a good one. Once again, Dr. Kabambe, we wish you well. 16 September. Thank you so much, Brian. Brian Banda ndi anzangawa Leah Malekano. Nyimbo imene tumaliza nayo madzulo ano ndi ya Patience na Madingo. Tikamadzapita tikashingabirane pachiwiri pano. Brian Banda, wishing you the very best of the evening and goodbye.